Myn namme is Fokke van der Meer en ik heb samen mei myn broer heb ik in wynymportbedriuw. Ja, ik bin Ruurd van der Meer, broer fan Fokke. En ik check de mails op bestellingen en de appkes en ik foer dat yn yn it systeem. Ja, en ik doch de orderpicking, dus dan moatte de mouwen opstrûpt wurde en dan moatte de doazen, de bestellingen klearsocht wurde dy't we dan letter wer besoargje kinne. Tusken de wynranken groeie blommen en krûden, krûpe krobben en gûnzje de bijen. Mei leafde foar syn lân jout de wynboer de natoer de romte. It smyt sûne wynranken op mei djippe woartels dy't it bêste út de grûn helje. Us húsmerk is de Frison. At in wyn ferbaast kwa kwaliteit ten opzichte fan de priis dy't wy derfoar freegje, dan sizze wy fan dit is in wyn dy't ûnder ús eigen label nei bûten ta kin. Nou, en op iedere oare merkfles stiet wer in oar ferhaaltsje. Op it momint dat ik yn it Frysk tsjin in Fries sis fan dit is goed, dan seit er no, dan sil dat wol sa wêze. En as ik it yn it Hollânsk sis, dit is goed, dan hat er noch in twifel, sis mar. Sa. Der kwam in mefrou, waarschijnlijk in toerist, en dy socht in flesse wyn mei wat tsiis en nútsjes derby. Mar dy flesse wyn, se wie wat oan it sykjen. En toen pakte se de El Potro Frison, dus it Fryske hynder, de reade wyn. En se draait dy flesse om en se probearret it etiket te lêzen fan wat stiet hjir. Nou, toen is se mar nei dy eigenaar ta rûn fan ik snap er helemaal niets fan. Nou, dy eigenaar hat dat útlein. Nou, se fûn it sa moai. Twa broers út Sint Nicolaasga dy't in wynymporteursbedriuw hawwe, dy't in Frysk etiket hawwe. Nou, se woe dy flesse graach hawwe. We hawwe bijvoorbeeld in klant yn Winterswijk dy't sels oarspronklik út Fryslân komt en it moai fynt om de Frison te ferkeapjen. En sa hawwe we yn Borne in slager dy't Ús Frison ferkeapet. En sa binne der yn Nederlân in hiel soad plakken wêr't it te keap is, mar ek in hiel soad plakken noch net. Dus foar degene dy't dit sjocht en tinkt by harsels fan wy wolle dit ek ferkeapje, wees welkom.